Кунг-фуга мындыг мастер-класстар Национал паркта бир дугаар эртип турар. Ындыг турбуже сонуургаан уругларның саны хөй болган. Кызылдың уругларның дайынчы уран чүүл школазының тургузукчузу Айыжы Линиң бо талазы-биле арга-дуржулгазы улуг. Черле шупту сонуургал 90, 2000 чылдарда бистер бичии турувуста кинолардан эгелээн, Джеки Чан, Брюс Ли, Джет Ли, Тони Джа, ол именно ол кинону сонуургааш, ындыг күштүг боор болуксаарын күзээш, ындыг ынчаар чокшуп билирин, бодунга, бодунуң алдынып билирин, хамык трюктер кылып, ударлар кылып өөрениксээнин аайы-биле кунг-фуну сонуургап турган бичиимден тура-ла болду. Кунг-фу дээрге спорттуң шупту хевирлериниң эге чадазы деп болур. Кунг-фуга өөренген шимчээшкин бүрүзү дараазында спортчу кижиге ажыы улуг, ол кижи бүрүзүн шимченгир, ээлгир, күш-шыдалдыг болдуруп турар. Кунг-фу боду безин каш аңгы хевирлиг болур. Айыжы Ли колдуунда чүгле чаштар-биле ажылдап турар. Ол бодунуң мергежилинге бердинген башкы деп чугаалап болур. Ынчап кээр болза ам кунг-фунуң ам аңгы-аңгы хевирлери, аңгы-аңгы сорулгазы өөренир-даа. Чижээлээрге, кадыы дээш өөренип болур. Чүгле шанчар-тевер, чүгле бодун камгалап билир дээш база өөренип болур. Философиязы дээш өөренип болур. Шупту катай кылдыр база өөренип болур аан. Маргылдаага кирживишаан, бодун камгалап билир, философиязын сонуургап билир. Кунг-фунуң философиязында болза, именно кунг-фунуң философиязында болза, бодун алдынып билири, бодунуң аш-угаанын арыг тудуп билиринден дыка хамааржыр аан. Кажан сен бодуң арыг, бодуң тудуп билириңде, сени долгандыр база-ла арыг аай халап, сени оюп тура боор. Ол именно иштики бодун канчаар алдынып билирин, тудуп билирин өөредип тура болуп, кунг-фунуң хуртказын болза. Келген чаштарның карактары чырып турары билдингир. Оларның аразындан келир үениң чемпионнары үнүп келири магат чок. Боду 2014 чылда Тываның адын камгалап, Европа маргылдаазынга киришкеш, тиилекчи болган. База 2014 чылда Россияның иштинге база Кыдатка делегей чергелиг маргылдаага киришкеш, тиилекчи болган. Оон өөреникчилериниң аразында ам-даа Европа чергелиг маргылдаага тиилээн турган. Сегодняшний мастер-класс по кунг-фу, он Паркка чон келгеш, культурлуг дыштаныр кылдыр янзы-бүрү мастер-класстарны эрттирип турар бис. Аңаа келгеш, ону сонуургап, бодун тып, база чаа-чаа чүүлдерни өөренип алыр аргалар бар. Ынчан боттарының ам бо бичии улустуң ам бо өзүп орар ам чүү дээр чүвел аан, сайзыралынга дээр, чүү дээр чүвел аан. Сонуургалы дээрге сонуургалы оттурар азы чүү деп. Кунг-фунуң сайзыралы ам-даа мурнувуста. Бичии өзүп орар чаштарывысты эки чүүлче угландырып, оларның келир үеже шын базымнарын кылырынга ам-даа хөй-хөй мастер-класс өөредиглерни эрттирерин планнап турар. Айслана Ооржак, Марат Энмеккей, 108 дугаар канал.